House build பண்றதுக்கு முன்னாடி building approval ரொம்ப important. So, ஒரு quick checklist பாப்போம். Number 1. Land documents. பட்டா, சித்தா, EC எல்லாமே clear-ஆ இருக்கணும். Number 2. Site plan. Certified survey plan ready-ஆ இருக்கணும். Number 3. Building plan. Licensed architect or engineer prepare பண்ணி இருக்கணும். Number 4. Zoning rules. Height, setback, FSI rules follow பண்றங்களான்னு check பண்ணுங்க. Number 5. NOC approvals. Fire, water, drainage, EB. எதுக்கு வேணுமோ அதெல்லாம் கம்ப்ளீட்டா இருக்கணும். Number 6. Local authority submission. Corporation, municipality and பஞ்சாயத்துக்கு full documents submit பண்ணி இருக்கணும். Number 7. Approval copy. Final approval வந்த உடனே mistake ஏதாவது இருக்கான்னு double check பண்ணுங்க. இதெல்லாம் follow பண்ணினா உங்க construction smooth-ஆ tension இல்லாம start பண்ணலாம். Confused about approvals? Surveyor in experts இப்போவே contact பண்ணுங்க.